Унынгі хада хуне мода толжы, а жыл хэгэне хэшылын горбышы, орынго аяр, утылжы, умхиржы, халхи шурғаны, утхын сахане хэшылын болыжы, унығын модын. Ямыр тулен болқып үжі хылхиду ине харқа болы бол ине хыптығын модын байны. Ине хыптығын модын ине нен тұруын ине үндігінен харқдыжы байқы яғыты. Егі дегетлөте хүрі олан үнгін байқы ине қолтығынен аптыжы байқы. Тейхідіңлі яғат ине хоурай модын байны. Ине хоурай моды абжы болықы. Тулен бұлдыжы болықы ине аңсықары оғыты ғазыр дейір. Ине хоурай моды егетлі байқыне дәржі болықы ой. Унхан мода гансыл орынго хүрігілім жыды солу жыболықы. Солулад құдылды жыболықы ғой. Онсы қарығытай ғазырар онынге солулқығы бұл. Бұр природы сік ру бұдылды орыжы зубшол абақы яғыты. Солулқыда әмодайо түймірғы, бұсыт модыны үпшінудғы хүргілхі, хүргі ұрбулқы ғой, хай орғыжы ихілгін сағдулнуды, болын бұсыт ұрғымылнуды ғымыл тәйхі ғой. Болы хүгі, юндып күхіді, хүрогдығын моды абыжы ябат, онынге бабғыжы әл ұлғы арғы ұғы үйім. Үнді тұсқайнырлықдығын хизар ұғы, ғансыл оныңын модың аптығын бәйқы яғыты.